Charles Baudelaire, les chats. Les amoureux fervents et les savants austères aiment également dans leur mûre saison les chats puissant et doux, orgueil de la maison, qui, comme eux, sont frileux et comme eux, sédentaires. Amis de la science et de la volupté, ils cherchent le silence et l'horreur des ténèbres, les rêves, les épris, pour ces coursiers funèbres, s'ils pouvaient aux servages incliner leur fierté. Ils prennent, en songeant, les nobles attitudes des grands sphinx, allongés au fond des solitudes, qui semble s'endormir dans un rêve sans fin. Leurs reins féconds sont pleins d'étincelles magiques et des parcelle d'or, ainsi qu'un sable fin, étoile vaguement leur prunelle mystique.